Witam. Dzisiaj będzie duże pióro. Już samo pudełko jest duże. Nawet linijki mi zabrakło, żeby zmierzyć 30 centymetrów. Pióro to jest chyba jedynym egzemplarzem Platinum Curidas w Polsce, z tego co się dowiedziałem. Wypożyczył mi je sklep Pióroteka. Jak na pudełku pisze, popchnij, popchnąłem i wysunęła się stalówka. Pudełko ma takie zabezpieczenie, żeby się dalej nie wysuwało, trzeba je rozchylić i wtedy ukazuje się nam, co tu jeszcze w pakiecie mamy. Krótką instrukcję obsługi, jak tym piórem sobie radzić, bo jest trochę zamieszania, w cudzysłowie mówiąc. Tu jest taki element do usuwania i zakładania klipsa. Ten klips był tu, ale już został założony w sklepie. No i tak wygląda Platinum Curidas, które jest piórem bardzo przypominającym model Capless firmy Pilot. W każdym razie mają taki sam system wysuwania i chowania stalówki, a model Curidas we wszystkich odmianach kolorystycznych jest demonstratorem. Metalowy klips łatwo się odgina, a przez to, że pióro jest demonstratorem, wszystkie te techniczne detale tutaj się ładnie przekazują nam i widzimy wszystko bardzo dokładnie, całą mechanikę tego pióra. Oto górny otwór, no i końcówka z drugiej strony. Na korpusie mamy właśnie przycisk, który powoduje wysuwanie tej stalówki. Tak on z góry wygląda. To jest taki przydymiony, jakby szary kolor. I tutaj jak naciskamy, to odchyla się taka klapka, której końcówka mieści się w tym występie właśnie w środku. O, tu widać. Ona tam wchodzi i stalówka się wysuwa i blokuje w takiej pozycji. No i po schowaniu ta klapka się zamyka. Jeszcze raz pokażę to od góry. Tak się to wysuwa, stalówka się zablokowała, po drugim naciśnięciu chowa się do środka, a klapka się zamyka i przez ten jakby występ, który zahacza o korpus pióra, bardzo dociska ta klapka się do tego otworu i bardzo dobrze zabezpiecza pióro przed wysychaniem. Końcówka jest troszkę gruba. Być może dla niektórych to za dużo, ale jak widać, pióro daje się obsłużyć i włączyć i wyłączyć jedną ręką. Dla kogoś, kto trzyma tak jak ja przed chwilą, to może być problem, bo klips będzie przeszkadzał, ale go można zdjąć. W pilocie tego nie można zrobić. Jest bardzo dobrze wyważone. Jak widać, tu nie biega po dłoni, nie toczy się, więc dobrze się nim pisze. Teraz zobaczmy sobie, jak tutaj to wszystko się rozbiera. Najpierw odkręcamy ten element jakby korpusu, czy części korpusu. Tutaj musimy teraz docisnąć w przód, żeby ten bolec wszedł w tę taką ścieżkę i wysunął się z drugiej strony. I tak się to wyjmuje, ale to dopiero połowa roboty, bo teraz trzeba ten element wyjąć, żeby dostać się do naboju czy do konwertera. No i dopiero teraz można go sobie wymienić. A więc trochę roboty z tym jest, ale za to dużo frajdy. Cała technika wygląda właśnie tak. Tu mamy ten pierścień, który ma taki występ i zakładając go trzeba tu pamiętać, żeby trafić w ten rowek i wtedy pióro się zabezpieczy, ta część środkowa się zabezpieczy. Zakręcamy i już możemy pióro używać. Proszę bardzo, gotowe. Słychać, jak działa ten element. Teraz pokażę, a właściwie nie do końca ja, jak wymieniać i zdejmować klips. Nakładamy ten element. Pokażę fragment filmu instruktażowego firmy Platinum, bo ja nie będę tego klipsa zdejmował, jeszcze coś uszkodzę. O! Tak się go zdejmuje, a tak się go z powrotem zakłada, pomagając sobie tym plastikowym elementem. Przytrzymujemy, przeciągamy i klips zaskakuje. Teraz sobie porównamy wielkości. Mamy Duofolda Centenniala i Soneta firmy Parker, potem powyżej mamy Safari, Pelican 140,
No tutaj ewidentnie widać, to jest bardzo długie pióro w porównaniu z tymi pozostałymi, które tutaj widzimy nawet po wysunięciu stalówki. Jest to 15 centymetrów, tam z milimetrami już mi prawie linijki brakuje. Natomiast po wysunięciu stalówki mamy tam 14 centymetrów i 2 milimetry. Pióro nie jest ciężkie, waży 26 gramów z atramentem, z nabojem w środku. Teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda pióro w porównaniu z pilotem Capless. Widać, że jest dłuższe i korpus ma grubszy i jakby końcówka w tym miejscu ma grubszą średnicę, ale niewiele. Po wysunięciu pióra mniej więcej są takiej samej długości, natomiast stalówka w Platinum wystaje chyba 2 razy tyle, co w pilocie. Tak z grubsza można zobaczyć, te pióra wyglądają. Jeszcze zobaczmy sobie, jak z boku klipsy wyglądają. W Platinum jest on znacznie wyżej osadzony, a więc mniej przeszkadza przy trzymaniu i jest ewidentnie krótszy. Tak, jeszcze teraz zobaczmy średnicę. Tu mamy 14 mm, tak, a tu mamy 13 mm, tej jakby części zwężającej się już. Natomiast Capless ma 12 mm najgrubszej części, a 11 tutaj przy końcu. Pisanie tym piórem to przyjemność. Zawsze stalówki Platinum dobrze mi się nimi pisało i budowały jakby pozytywne wrażenia. I tym razem jest tak samo. To jest dość twarda stalówka, nawet jak się ją troszkę dociśnie, to nie pogrubia tam za dużo tej linii. Przy szybkim pisaniu nic nie przerywa. Jak docisnę troszkę, może to tam jest grubsze. Odwróconym piórem pisze się fatalnie, źle się je trzyma, ale jak widać wyszlifowane jest dobrze, nic mi tu nie drapie ten egzemplarz. Bez nacisku przepływ atramentu nie stwarza żadnych problemów. Tak więc solidna robota stalówkowo-spływakowa. Przyjrzyjmy się jeszcze raz, jak tutaj przez ten przeźroczyste tworzywo sztuczne widać te elementy w środku. Tutaj mamy nazwę firmy, kraj pochodzenia, widzimy tą sprężynę i jak teraz to wszystko w środku się tam przesuwa i jak ta zatyczka się chowa w tym elemencie wystającym. Bardzo ciekawe pióro. Ciekaw jestem, ile będzie kosztowało. Do usłyszenia.